Baduo baru nan daftar. Ndak ado tambahan lai ko, ndak ado tambahan lai ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, masuklah. Apo kaba, Bu? Dari ma? Saya di sebelah ko, Pak. Rencana? Rencana nio daftaran anak sekolah. Oh, ka mandaftaran anak. Oh, ko anak Ibu? Lah baliak ka kantua lurah? Ma kantua lurah tu, Pak? Iyo, tantu Ibu urus dulu akta kelahiran anak Ibu, ya. Ko ambiak akta kelahiran anak Ibu tu di kantua lurah. Ha, sudah tu ambiak persamaannyo di kantua camat. Ha, baok tembusannyo ka kantua bupati, baru baliak kamari, Bu, ya. Oh, panjang lo permasalahannyo lo, Pak. Ah, itu aturan, Bu. Ah, itu aturan. Aturan dari pusat. Ambo ndak lah dapek manga-manga, Bu, ah. Nah, Ibu urus tu dulu deh. Cik tu nyo akta kelahiran anak Ibu, ambiak ka kantua lurah, baok tembusannyo ka kantua camat, taruih ka kantua bupati, baliak kamari. Ah, kan ndak susah tu, ya, Bu? Ah, lah. Baliak lah, Bu, baliak deh. Nah, makasih, Pak. Yup. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu yang tinggal di sebelah, ya? Hai. Nah, baa, Bu, lah salasai urusannyo? Lah, Pak. Ko nyo, Pak. Oh, ko namo anak Ibu, ya? Nawahir, ya? Iya, Nawahir. Tinggal di sebelah. Astagfirullah, ado nan lupo ambo ciek, Bu. Apo, Pak? Ibu mintak tando tangan RT lah. Nah, buek namo lengkapnyo sakali, sudah tu buek baliak, Bu, kamari baliak. Kalau bisa Ibu maminjam stempelnyo, rancak bana. Ya, rancak bana. Nah, sudah tu, pokoknyo itulah, tando tangannyo nan paralu bana, Bu, ya. Banyak baliak-baliak, Pak. Eh, Nak, iko aturan. Iko aturan dari pusat, nah, apak ndak lo bisa sabananyo, ndak tega lo, Pak. Salimo se lah. Iko aturan pusat. Nah, pailah Ibu ka RT sabanta deh. Nah, Bu. Dia baliak-baliak, Lek. Iyo, iko aturan. Tu ndak dapek dek awak lah. Lah panek mah. Iyo, kan lai ciek ko dah, Pak? Ciek ko tingga lah, lah, sabanta. Bu RT ko lai di ujuang ko, di baliak bukik ko mah, lah. Kan ado yang lain lah, Pak. Jadi, jadi, lah. Ciek ko tingga lah. Oke, Pak. Yo. Assalamualaikum. Salam. Salam. Penerimaan siswa baru yo kini, Pak? Iyo, batua, batua. Awak ka mandaftar, Pak. Mandaftar sekolah? Ya. Iyolah, sabana. Baru bantuak iko. Tiko, Bapak. Kalau ka daftar ka sekolah tu rapi awak. Ko baa baju bantuak urang preman ko datang kamari? Tadi pe manyabik di apo, kebetulan rumpuik tabah di sampiang sekolah tu, Pak. Ah, jadi bantuak itu, Pak. Yang rumpuik-rumpuiknyo biliak-biliak, Pak, ya. Yang rumpuik-rumpuik. Ah, yang ka sekolah, ka sekolah. Ya. Ndak apo baluluak-luluak bantuak iko. Ah, pendaftar sekolah. Nah, tu samo awak mamasuak panjahik masuak paruik kabau. Tapatiang kabau dek nyo. Nah, jadi, kalau awak daftar sekolah ko paraturannyo banyak lah. Nah, banyak syarat sah jo rukunnyo nan ka di apo tu. Nah, fotokopi KTP, abak. Alah, lah lengkap sado di dalam ko, sagalo macam, fotokopi, ijazah. Iko akta nikah nenek awak nan bawa kamari. Hah? Ha, caliak bana dulu. Nah, pai kalua, baco paraturan tu di muko tu, nan tapampang di kaco tu dulu deh. Ha, sudah tu pulang baliak. Iyo. Catat bana, a nan ka dibawa kamari, baru sekolah. Iyo. Ko caliak bantuak, caliak lah. Kok sempat apak tarimo siko ko jadi pareman siko sok ko, ha? Bantuak ko pakaian. Apolah urus dulu lah, suruah panyariak tu. Urus dulu. Registrasi sagalo macam. Baluluak-luluak masuak kamari, daftar sekolah. Yolah ka puyuak gadang. Waalaikumsalam. Eh, Ibu. Ya. Kan ndak jauah rumah Pak RT, Bu, ya? Ndak, Pak. So, baliak bukik ko nyo lah. Pak. Tu, Bu, ya, lah minta tanda tangan, Bu. Lah inyo stempel sakali. Baik, Pak. Anak lahia tahun bara? Tahun bara lahia? Tahun bara lahia? 2007, Pak. Ndak tahu, Bu, anak tahun bara anak Ibu lahia? Deh, lupo, Pak. Lupo. Ya, untuak tu, Bu. Jan sampai tahu awak bilo lahia anak awak, jan sampai tahu awak. Ya. Kurang umua anak Ibu 2 hari, Bu. Ndak bisa ambo tarimo siko. Ndak bisa? Ya, ko negeri soalnyo, Bu. Sekolah awak negeri. Tu baa caro lai, Pak? Nah, Ibu bawa anak Ibu ka sekolah swasta deh. Swasta tu jauah ka ateh ko, Pak. Ya, pado ndak sekolah anak Ibu. Nah, kalau untuk negeri kini ko, umua patokan, Bu. Umua anak Ibu kurang 2 hari. Nah, ambo bukan persoalan ndak namuah manarimo anak Ibu, karena Ibu kan tingga di sabalah, Pak. Nah, palancik-lancik aja sekolah. Tapi bisa diusahoan dah, Pak? Ambo lah bausaho sabana dari ati ketek ambo bausaho sabana, Ibu. Ambo sandiri pun lah lameh di paraturan ko. Bahkan ambo lah maminta-minta untuak pensiunan dini. Yalah, panik lo ambo untuak mangurus aturan-aturan bantuak iko. Ko cuman ko dek dari pusat, awak manghargai dan manghormati juo, Bu. Anak ambo, Bu, barampek, Bu, ah. Ndak bisa sekolah. Kama ambo anta anak, Bu? Ton ka kampuang jauah. Tu, tulis turun nyo minta kan. Tu sekolah swasta. Jadi kini ko anak Ibu, baolah ka sekolah swasta, karano umua anak Ibu kurang 2 hari. Tu ndak dapek dek ambo tu. Lai 2 hari nyo, Pak. Tarimolah, Pak. Lah panek kami ko, Pak, ah. Iyo, Pak. Bisa diterimo, tapi di swasta. Nah, kalau di siko, baa caro ka manarimonyo? Aturan dari pusat. Itu yang ndak bisa Apak ubah. Apak pun lah lameh, tapi lah Apak kecek tadi. Lah minta pensiun dini, Apak. Iyo lah, mah. Caro nyo siko, ah. Ya, Pak. Mambana lo, Pak. Kalau mambana ka kantua pulisi, Ibu, ndak siko doh, Bu, ya. Dek ka sajuik bana Ibu ka ambo tu, ah. Ambo ndak bisa, Bu. Ambo lo ka kanai pecat gara-gara iko tu ndak mungkin, Bu. Ndak, ambo pensiun 2 hari lai, Bu. Kalau ndak duit lo dana pensiun ambo tu ndak mungkin, Bu. Ini tantu ambo pulang ka Ibu, baolah anak Ibu ka swasta, sabab untuak negeri kini patokannyo umua. Badan lai gadang, Pak. Yo, gadang bana badan anak Ibu, umua ketek ka dipangan. Ka dipangan. Tu ndak dapek dek awak tu, Bu. Susah ambo iduik, Bu. Ambo pikia ma, Bu, ah? Ibu pikia ma, ambo pikia, malatuih kapalo ambo jadi. Mano, Cang? Itulah, Apak lai talambek 2 hari nyo. Itu makonyo. Nah, jan talambek lai. Apak capek bana buka pandaftaran. Agak 2 hari lai lah pas tu nah. Iko aturan. Nah, aturan dari Kabupaten Solok, pemerintah provinsi sampai ke pusat. Iko harus awak ikuti. Nah, jadi kalau nak nio sekolah jauah, pailah ka swasta. Baa, Cang? Kalau swasta tu ndak nyo tanyo umua tu, Pak? Nah, swasta ndak. Swasta bisa Ibu tarimo. Mau masuk ka kelas 1 anak Ibu. Nah, pokoknyo situ bisa lah diterima semua umur. Nah, Apak ka lah gaek ko, Apak rencana ka mandaftar lo baliak ka situ. Oh. Lah lamo lo Apak maaja kan? Pak. Cang. Apa? Jadi, Pak. Jadi, jadi, Bu, jadi, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Nah, kuat. Awak nan ka mandaftar sekolah tadi? Ya. Ah, pulang sajo lah. Ndak bisa. Hah? Baa ndak bisa? Nilai lengkap, kelulusan terbaik. Ha. Kalau lah Apak nan mangecek ndak bisa, tu tatap ndak bisa. Yo, baa ndak bisa, Pak? Baa ndak bisa? Pokok pulang sajo lah. Pulang sajo. Siko tertulis lulus. Ha, Anda berhak mendaftar ke tempat sekolah yang lain, cek. Bantuak se bantuak biawak tajun lah. Pulang sajo. Baa ndak bisa ditarimo, Pak? Hah? Baa ndak bisa? Pokoknyo ndak bisa. Nah, kalau lah Apak yang mangecek ndak bisa, tu tetap ndak bisa. Pulang sajo, pulang sajo. Yo, baa ndak? Pulang sajo lah. Tu lah jauah-jauah pai kamari, ah. Timbul ndak ado. Hak veto di sekolah ko, Pak. Yo, hak peti ado di ambo, wah. Yo, hak peti sinan. Hak veto siko. Kini pulang. Sakali pulang, tetap pulang. Antah malansir minyak, antah karajo. Daftar anak sekolah. Awak nu dah gagal. Ha, enggak. Ndak tarimo dah sekolah, sekolah dah. Baa tu? Ndak tahu dah. Ndak bisa dah sia. Ndak bisa, baa lah ndak bisa. Den agiah nilai den, nah, nilai den kan lulus, nilai rancak-rancak den sado dah. Tu? Ndak bisa, ndak bisa tarimo sekolah dah sia. Umua ang nak? Ha? Umua ang nak? Baa kok umua lah kanai. Umua den pi, umua sewajarnya. Iyo nak. Tolong ja. Ndak bisa tolong. Manga? Masuak nan sinan. Den pi ka manyapu, bah, karajo den banyak ah. Beko den tolong lah. Tu ko manga ko ang bawa ah. Den sudah dapat ni, pai nampak aia ni. Bodoh den ambiak dah. Ni sia, sia di apo tu? Sia di sekolah tu? Siapo yo? Sia namo apak dia? Sipun. Sipun ma ado ma sekolah tu, Sipun ma. Iyo. Sipun Pin. Sipun Pin? Iyo. Cak imbau urang Pin. Ndak bisa caknyo dia. Ndak bisa cak dia, pi lai tahu tentang hukum-hukum, sagalo macam, pi lai tahu. Tentang peraturan-peraturan sekolah, pi lai tahu sado. Ya, ado aman nan ngecek ko nah. Ha? Lai bisa nan ngecek. Minta pitih mungkin sudah nah. Ha? Nak main unjuang-unjuang minta disogok nak. Tak sogok? Ya. Indak tu. Lah sudah indak dah. Lah indak. Ndak ado unjuang-unjuang kecek ado itu dah. Tu sajo nyo. Ya, nak, angku ndak bisa tarimo sekolah cek. Pulah kelewatan bana. Ya. Ko, den kadang iko maleh den birokrasi pemerintah ko. Baiklah. Tengok kerja tu. Birokrasi. Baiklah. Ha. Assalamualaikum. Bang. Pak Pin, Pak. Iya, Bapak. Iko, baa kok ndak bisa ndak tarimo ko? Ah, kawan awak ko, Pak. Kok di segi umua nyo lah gadang, Pak, lah malah lah labiah-labiah. Ah, apo aturan nan dapek lai? Apak jan mentang-mentang apak sabagai apo siko, Pak, aparat siko, Pak, saenaknyo, Pak. Awak urang hukum lo, Pak, awak ngarati masalah iko. Lah lamo awak di birokrasi ko, Pak. Apak urang birokrasi, awak urang birokrasi lo, Pak. Awak ngarati hukum, Pak. Lah, jadi lurah pernah awak mah. Jadi camat, RT. Ciek bupati yang alun awak lai ka. Cuman kini awak yo sadang jadi OB lu. Ha, jan seenaknyo, Pak. Iko Apak lah malanggar hukum, Pak. Awak urang hukum, Pak. Apak jan kalamak mampuan aturan Apak surang sen. Ha, di ma kanainyo kiro-kiro dek Apak ni? Ya. Nilai rancak. Yo, nilai rancak. Lulusan terbaik. Lulusan terbaik, eh, lai. Ha. Anak Apak mandaftar ka ma? Daftar ka ma? Ka sekolah. Daftar ko sekolah atau kantua ko, Pak? Yo. Iyo, ko sekolah. Sekolahnyo ka ma? Sekolah. Sekolah. Mana sekolah? Apak lah pernah sekolah? Tu ah. Yo, SMP, SMA. Ka SMA. Ha. Iko SMP, Pak. Iko SMP. Eh, mang daftar pernah kah? Ah, pulang lah. Pulang je. Pak, maaf, Pak. Sembarang kau menyorong saya. Ndak ado akang. Ah, sampai SMP ang buek nang SMP. Ni sudah aku ke SMA. Anam umua anak, umua anak ibu? Iyo, Pak. Masih anam. Dulu anam, ni masuk SMP, Mak. Eh, bukan anam. Masuk SMP lah. Eh. SMP bara, Cak? Kau tahu bara? Anam masuk. Anam masuk SD. Eh, tando tangan RT ciek lai, Bu, ya, nan ka ibu salin seperti itu, ya. Nah. Oh, ada kalah. Astagfirullah. Den lupo, Bu, ciek, Bu. Apo, Pak? Ibu minta tando tangan RT ciek lah. Nah, ko disalin di suduik, Bu. Nah, buek namo RT tu, minta stempelnyo sakali. Nah, stempel tu pinjam bawa kamari. Nah, Ibu, ya. Banyak lah, Pak. Ah, kalau ndak, ndak usah Ibu pinjam stempelnyo, tando tangan sajo Ibu minta. Nih. Banyak syarat sah jo rukunnyo nan ka dilakukan. Nah, fotokopi KTP, abak. Alah, lah lengkap sado di dalam tu, sagalo macam, fotokopi, ijazah. Lah, ko akta nikah nenek awak nak bawa kemari? Ah, iyo, Pak. Akta nikah. Nah, pai kalua, baco paraturan tu di muko tu, nan tapampang di kaco tu dulu deh. Nah, sudah tu pulang baliak. Iyo, Pak. Catat bana, nan ka dibawa kamari, baru sekolah. Iyo, Pak. Ko caliak bantuak, caliak lah. Kok sempat apak tarimo siko ko jadi pareman siko sok ko, ha? Bantuak ko pakaian. Ah, cuci ko umua ya. Ko tolak, ya? Ko tolak, ya? Ah, lengkap. Cuma umua kanai 2 hari. Rupo umua anak ibu kanai 2 hari. Ambo ndak bisa, Bu. Ambo ndak bisa. Kan ndak di sabalah rumah ibu ko, ah. Pak, tolonglah, Pak. Tolonglah, Pak. Bu. Ambo sabananyo lah lameh tu, Bu. Lah lameh. Lah nak pensiun dini ambo, Bu. Kan ndak, ambo kan 2 hari lai pensiun, Bu. Lah lameh ambo mangurus ko. Oke. Ko bukan soal tarimo ndak tarimo doh, Bu. Iko paraturan dari pusat. Ambo sabananyo lah lameh lah ambo maadok iko, Bu. Ambo sabananyo lah nak pensiun dini ambo. Hah? Agak lah, Bu. Ko bukan persoalan dari situ, ya. Itulah, Pak, lai talambek 2 hari nyo. Itu makonyo, jan talambek 2 hari umua awak tu dulu lah, katiko awak lahia dulu. Pak, baa kok ndak bisa? Pokok pulang sajo lah. Pulang sajo. Siko tertulis lulus. Ha, Anda berhak mendaftar ke tempat sekolah yang lain, cek. Bantuak se bantuak biawak tajun lah. Assalamualaikum. Salam. Pak Pit. Iya. Telayang lah, Pak. Awak urang hukum lah, Pak, awak ngarati masalah iko. Lah lamo awak di birokrasi ko, Pak. Lurah, camat, cek bupati awak yang alun daftar. Lurah tu, lurah.